Dzień dobry, dzisiaj moim Państwa gościem jest Tyberiusz Krieger, radny gminy Kartuzy. Witam bardzo serdecznie. Ostatnio wypromował się Pan z dyżurami radnego. W jakiej sprawie i kiedy można się do Pana zgłosić? Najbliższy dyżur radnego odbędzie się dzisiaj o godzinie 16 do 18. Zapraszam do Biura Senatorsko-Poselskiego Prawa i Sprawiedliwości, ulica Rynek 2/6. Zgłosić się do mnie można w każdej sprawie. Jeżeli ktoś z Państwa ma jakiś problem lub też pomysł na rozwój naszej gminy, jak gmina powinna dalej rozwijać się, to bardzo chętnie zapraszam, postaram się Państwu pomóc. I to będzie w każdą środę, tak? Tak, dyżury będą cykliczne, raz w miesiącu. Planuję, że to będzie drugi czwartek w miesiącu, jednak szczegółowy harmonogram będzie uzależniony od sesji Rady Miejskiej. Takie dyżury to jest nowość, to znaczy na pewno nowość pod względem wypromowania się, bo podejrzewam, że radni przyjmowali mieszkańców i z nimi rozmawiali. Tutaj jednak mamy oficjalne spotkanie z radnymi na zasadzie informacji medialnej. To jest chyba najlepsze wyjście do mieszkańców. Ja staram się dojść do każdego. Aktywnie prowadzę swój profil społecznościowy, z którego korzystają bardziej te młodsze osoby. Natomiast też jest ta tradycyjna forma, czyli wyjścia do mieszkańca, żeby dotrzeć do tych osób starszych, czy te, które nie korzystają aktywnie z internetu, i właśnie te dyżury to jest odpowiedź na to. Ja uważam też, w niektórych gminach to działa tak, że radni mają, każdy radny ma taki dyżur. Ja uważam, że to jest mój obowiązek, żeby być dostępny dla mieszkańców, żeby im pomóc. No i właśnie tu jest takie moje spostrzeżenie, że chyba z radnych gminy jest Pan najaktywniejszym radnym w internecie. Bo na portalach społecznościowych dowiadujemy się o każdej sesji, dowiadujemy się o prawie każdej uchwale i o interpelacjach. Po pierwsze, dużo czasu to na pewno wymaga, a po drugie, ta informacja musi być chyba jasna i przejrzysta dla każdego mieszkańca. Dziękuję bardzo za te miłe słowa. No ja staram się podchodzić poważnie do swojego obowiązku, do pełnienia mandatu radnego, stąd też staram się właśnie przygotowywać te sprawozdania, piszę interpelacje. Ja mam nadzieję, że to przyniesie odpowiedni efekt i pomoże w rozwoju naszej gminy. Myślę, że taka przejrzystość też w naszej gminie jest potrzebna, żeby było napisane czarno na białym, jak dana sytuacja wygląda, w którą stronę idziemy, gdzie są problemy, co należy poprawić. No i właśnie, jedną z takich interpelacji było wydłużenie składów pociągów PKM na trasie Gdańsk-Kartuzy. Wiem, że burmistrz bardzo pozytywnie podszedł do tematu. Złożyłem jakiś czas temu interpelację dotyczącą wydłużenia składu pociągów na trasie Kartuzy-Gdańsk. Ja tam wskazałem jako przykład pociąg o godzinie 8:24 z Kartuz, który jest tylko składem dwuczłonowym. No i to powoduje, że już w Kartuzach brakuje miejsca. Taka sama sytuacja jest również na wielu innych połączeniach. Wiemy, że Pomorska Kolej Metropolitarna tutaj niesie bardzo duży sukces, bardzo dużo ludzi z niej korzysta, dojeżdżając do pracy, do szkoły, do kina do Gdańska. Jednakże no teraz musimy zadbać o ten odpowiedni komfort podróży, chcąc się dalej rozwijać. Stąd też moja interpelacja. Otrzymam odpowiedź od burmistrza. Cieszę się, że ona jest właśnie bardzo pozytywna. Pan burmistrz przychylił się do mojego wniosku i wystosował pismo do marszałka województwa pomorskiego, który jest zarządcą, jest odpowiedzialny za transport właśnie kolejowy w województwie pomorskim, z prośbą o wydłużenie składów pociągów. Również ta informacja trafiła do przewoźników, do Szybkiej Kolei Miejskiej, do przewozów regionalnych. No i teraz czekamy na pozytywną odpowiedź od pana marszałka. No właśnie, szanse na to są duże, jak pan sądzi? Już w grudniu Szybka Kolej Miejska wypożyczyła dodatkowy tabor z Kolei Śląskich, więc ja mam nadzieję, że teraz trzeba będzie poczynić dodatkowy krok, żeby te składy wydłużyć. Ja liczę i mam nadzieję, że to się stanie, i też mogę tutaj Państwa zapewnić, że w tej sprawie będę interweniował i na pewno o nią dbał. Już będąc w temacie transportu i dróg, to chciałbym poruszyć też temat skrzyżowania ulicy Gdańskiej i Kościerskiej. Bo tutaj mówi Pan o dużym niebezpieczeństwie wielokrotnie na Facebooku. Jak ta obecnie sytuacja jest na tej ulicy i co można zrobić w tym temacie? Skrzyżowanie ulicy Gdańskiej i Kościerskiej to jest jedno z głównych skrzyżowań w Kartuzach. Teraz sytuacja wygląda tak, że przez to skrzyżowanie przejeżdża pociąg, czy to ruszając z Kartuz, czy dojeżdżając do Kartuz, i każdy razowy taki przejazd pociągu powoduje konieczność zamknięcia tego przejazdu. To jest skrzyżowanie kolizyjne. To oczywiście powoduje, że kierowcy samochodów, rowerzyści, piesi muszą czekać. W związku też z decyzją opublikowaną przez województwo pomorskie dotyczącą rozpoczęcia prac nad dokumentacją projektową rewitalizacji linii Kartuzy-Sierakowice,
To powoduje, że jest bardzo prawdopodobne, że ta linia zostanie odtworzona i już niedługo również pociągi dojadą z Sierakowic, a to z kolei spowoduje, że pociągi przez Kartuzy będą przejeżdżać co najmniej co 15 minut, jak nie krócej, a to z kolei będzie powodować konieczność każdorazowego zamykania tego skrzyżowania, jeżeli sytuacja się nie zmieni. No dlatego bardzo ważne jest, aby odpowiednio zareagować i się do tego przygotować. Też sytuacja, którą opublikowałem na swoim profilu na Facebooku, dotyczyła przejazdu straży pożarnej, która no właśnie w takiej sytuacji, gdy przejazd jest zamknięty, mimo że jest pojazdem uprzywilejowany, no to musi ustąpić pierwszeństwa przyjazdu pociągu, no i oczekiwać na otworzenie się szlabanów, a jak wiemy w sytuacji takiej kryzysowej, no każda sekunda, każda minuta jest na wagę czyjegoś życia, zdrowia. No i właśnie, co w tym temacie możemy zrobić? Czy już są jakieś pomysły, co będzie w tym miejscu, jak to się zmieni? W 2018 roku marszałek województwa pomorskiego przyznał gminie Kartuzy kwotę 1 000 000 złotych na przygotowanie dokumentacji projektowej tej inwestycji. No i aktualnie gmina Kartuzy zajmuje się przygotowaniem dokumentacji projektowej. Ona ma być gotowa do końca tego roku. Kolejnym etapem jest zdobycie wszystkich pozwoleń na budowę tej inwestycji, a następnym krokiem to się ma wydarzyć w trzecim kwartale 2020 roku, a kolejnym, ostatnim krokiem już rozpoczęcie budowy tej inwestycji. Są dwie koncepcje budowy wiaduktu w formie ronda, gdzie tory będą jeździć albo pod jezdnią, albo znajdować się nad jezdnią. Jeszcze nie została wybrana koncepcja, która z tych dwóch opcji będzie ostatecznie realizowana. Też jak wiemy, ulica Gdańska jest drogą wojewódzką, więc tutaj ta inwestycja musi być wsparta właśnie przez województwo. Tam będzie 3 inwestorów, PKP, województwo pomorskie reprezentowane przez Zarząd Dróg Wojewódzkich, a także gmina Kartuzy. W trakcie ustalania jest bardzo ważna kwestia, czyli podział środków finansowych. Który z tych podmiotów w jakim stopniu dołoży się do tej inwestycji. Jak wiemy, to jest bardzo duża inwestycja. Szacowany koszt ma wynosić między 18 a 31 milionów. No i gmina Kartuzy sama w sobie nie jest w stanie udźwignąć takiej inwestycji, więc jest potrzebne to zewnętrzne wsparcie. I ja mam nadzieję i wszystko również na to wskazuje, że ta inwestycja dojdzie do skutku i będziemy mieli właśnie takie bezkolizyjne skrzyżowanie na ulicy Gdańskiej. Tylko mówiliśmy o tym, że kolej będzie jeździła coraz częściej i będzie szlaban często zamykany. Z drugiej strony mówimy, że inwestycja zostanie zakończona prawdopodobnie około 2020. Do tego czasu musimy przeczekać i przecierpieć. Tak, no na razie planem jest dokończenie tej dokumentacji projektowej. Jeżeli uda się to zrobić w tym roku, to prace w przyszłym roku by się rozpoczęły. Potem kolejny etap budowy tego skrzyżowania, no na ten moment musimy uzbroić się w cierpliwość, ale jak też wiemy, ta rewitalizacja linii Kartuzy-Sierakowice również potrwa, a naszym celem jest zdążyć właśnie przed tym uruchomieniem, by nie dochodziło do tych niebezpiecznych sytuacji i do tego zatoru możliwego w mieście Kartuzy. Zaczęliśmy nową kadencję już w ubiegłym roku. Dzisiaj już mogę zapytać, jak obecnie wygląda atmosfera wśród radnych gminy Kartuzy i sytuacja i relacje na linii burmistrz-radni? Ja nie ukrywam, że no trochę jestem zaskoczony tym, jak ten samorząd tutaj w Kartuzach wygląda. Mamy za sobą 5 sesji i chyba nie licząc tej początkowej, tej uroczystej, no to każda sesja obfitowała w jakieś kontrowersje. No niestety także zauważyłem tutaj, że jest współpraca na linii urząd miejski, burmistrz, Rada Miejska, burmistrz nie wygląda tak, jak powinna wyglądać. Jest też dużego rodzaju wiele takich konfliktów personalnych, no i przez to jest ciężko rozmawiać. No, takim też przykładem jest ostatnie zarządzenie pana burmistrza z 30 stycznia, którym ogranicza nam prawa radnym do dostępu do dokumentów, do którego my z ustawy o samorządzie gminnym mamy pełne prawo. My jako radni byliśmy bardzo zaskoczeni tym zarządzeniem. Teraz wniosek musimy składać na piśmie do pana burmistrza, ma 14 dni na odpowiedź. Wprowadza szereg ograniczeń w postaci tam ochrony danych osobowych, tajemnicy radcowskiej, tajemnicy przedsiębiorstwa. No i to niestety powoduje właśnie takiego rodzaju konflikty. Nikt z nami na ten temat nie dyskutował, no i teraz stoję przed faktem dokonanym. Też ze swojej strony mogę powiedzieć, że my tą sprawę analizujemy i w poniedziałek złożyliśmy do pana burmistrza wniosek o uchylenie tego zarządzenia, gdyż w naszym mniemaniu no to zarządzenie nie ma podstaw prawnych.
Tam przede wszystkim została wybrana zła podstawa prawna. Burmistrz wprowadza ograniczenia dotyczące właśnie tych ochrony różnego rodzaju danych osobowych, tajemnicy radcowskiej, a sama ustawa takich ograniczeń nie przewiduje, ona działa w sposób bezwzględny i my nie możemy wprowadzać dodatkowych ograniczeń. Natomiast osobnym faktem jest to, że takie ustalenia powinny znajdować się w regulaminie, czyli na przykład w statucie gminy Kartuzy, którego uchwalaniem zajmuje się Rada Miejska. A poza tym ustawa o samorządzie gminnym nie daje burmistrzowi żadnych podstaw prawnych do regulacji pracy radnych. Ten temat na pewno będzie kontynuowany, ale właśnie to też jest taki przykład kolejnego konfliktu, który się pojawi na linii Rada Miejska-Burmistrz. Miejmy nadzieję, że ta kadencja jednak mimo wszystko będzie obfitowała w dobrą współpracę. Dziękuję najmocniej za rozmowę. Dzisiaj moim Państwa gościem był Pan Tyberiusz Kryger, radny gminy Kartuzy. Dziękuję bardzo.